main Roblox, cuman aku bukan yang terlalu addict main Roblox atau gimana. Dan aku bukan orang yang tipe yang kayak game itu harus ada. Aku kayak ngeliat game sekali main udah nggak pernah lagi kayak addict gitu. Jadi nggak tahu ya. I'm kinda like not really excited about kayak main Roblox atau kayak ikut-ikut ini trendy gitu, kayak I cannot. Kayak itu tuh merusak energiku banget gitu. Apalah Leviosa, yaudah lu kasih lah air lu itu dari Jawa ke Afrika. Ya mau ngajakin dia gunung, gak live sebelah Din udah guys, aku live sebelah. Semi rambut pakai merek apa kak? Aku ini pakai sebentar. Kamabes ngurus apa kak? Kamabes gue magang ya Ge. Kamu seminggu ngopi? Kadang enggak, lebih. Aku ngopinya lebih. Kadang aku sehari bisa 2 kali gitu. Thank you Kresek Basreng, thank you ya. Thank you for the gift. Oh lucu banget, banyak banget duitnya ini si Kresek Basreng ini. Magang di Mabes incaran halodeck dong? Enggak sih, enggak pernah ketemu juga. To be honest, kalau kita main mancing ikan aja di Roblox kak. Kalau enggak kita main mancing di mana? Oh ya. Hi love, hi Ara, how are you? Beli juga. Rambut udah menghitam lagi. Iya. Malah nggak mandi. Iya lagi, capek nggak? Capek guys, itu capek banget. Let's know what time you'll take a shower. Like 5 minutes, within 5 minutes. Nyari jati diri, Din apa cara lo? Kamu kebelasteran kok, gak ada wajah. Thank you Xiangying. Enggak, gue gak belasteran. Thank you ya for the gift. Cewek kalau nggak mandi bosan gak sih? Tergantung badannya. Kenapa nggak merah lagi? Karena magang ya Ge. Ayah, oh my god, salah. Ayah bestie, how are you? Mabes lo di kertas apalah, bukan, gue di hubungan internasional. Ini harus orang ya. Apa cara lu buat nyari jati diri lo? Gampang sih jawabannya. Aku angkatan di video 3. Kalian tahu kan nama aku itu crisis identity? Karena aku belum menemukan jati diri. I don't know what I'm good at. But one thing for sure for you guys, if I could give some suggestion, it's like try to ask a question to yourself. What are you good at? If you're just saying I'm average to all of them, to all of the skill, it is okay. It is okay to be an average people. But one thing for sure you need to accomplish is the fact that you have to be expertise in some kind of like skill so that you know what to sell. Gitu sih. Jadi cara untuk menemukan jati diri itu sangat-sangat amat normal untuk manusia, apalagi menuju ke dewasa ya, kayak misalnya di teenager lagi masih nakal-nakalnya, masih penasaran dan and you becoming a new adult. It's just like transitioning from teenager to adultery. It's going to taking a lot of process. You're gonna feel in crisis. You don't know what to you don't know what to do. You think this is the end of the world, but this is so okay. But you have to really put research on yourself. Like focusing on yourself, it would definitely give you the benefit to finding your jati diri gitu loh. So that
before getting in relationship, before getting before having a commitment and whatever, just like make a business or your career, your education, you need to be secure with yourself first, and then you're going to fokus ke urusan eksternalnya gitu, misalnya kayak pacaran, relationship, education, your career. You need to be secure first with yourself. You need to be, aku sudah berdamai dengan diriku sendiri despite of what you have been through di masa lalu itu, jadiin pelajaran. And this is actually, this kind of like typical of bullshit that we've heard a lot, but knowing that this is only the past and we have to berdamai dengan masa lalu, dan we have to terima diri kita dengan segala kelebihan dan kekurangannya, dan kekurangan itu apakah bisa diubah, kalau tidak ya tidak usah. Kalau misalnya kekurangan ini bisa diubah, which mean kayak misalnya skill yang bisa kalian accomplish, you have to take progress, even it's just too slow. Life, it's not to be in a rush, chill aja gitu, pasti bisa gitu loh. Chill pasti bisa. Kalau sebelum house, apakah ada pekerjaan selain house? Aku waitress, guys. Ya, Bang, itu gimana konsepnya, Bang? Jati diri dan jati asih perbedaannya apa, Kak? Tambun loh. Nggak tahu anak Tambun. Transformer ya. Udah gue mau tidur dulu. Can you use British accent? I don't know. How Bang Tini? Hayo Yong. I don't know. Gitu ya. Untuk kalian di sini, pokoknya semangat. Walaupun gimana kalian tidak suka dengan suatu keadaan, jangan coba menghindarinya. Apalagi ketika menghadapi masalah, jangan coba menghindari masalah itu, tapi harus dihadapin. Karena kamu menghindari masalah itu gak bakal menyelesaikan apapun. Think ya gila. Tapi kalian harus yang benar-benar menghadapi masalah apapun, kan, kondisi apapun yang kalian rasa tidak menyenangkan, kondisi apapun yang tidak diinginkan, atau misalnya pun keadaan yang benar-benar terdesak, kamu harus melalui itu. Gitu ya. Kayak gue sekarang. Gue terus melalui part-time sama magang at the same time ya. Dan gimana body gue harus menutrisi badan gue. Kenapa? Karena gue itu udah, my body just speaking to me to take a rest, so that I need to take a rest now, and then I have to take a shower, because actually without taking shower and then you just entering, like sitting and laying down on your bed, thank you Tensi, laying your bed, it doesn't solve anything. You need to take a rest, okay? Mandi itu sebelum tidur itu menghilangkan segala aura-aura negatif kalian. Waitress di mana, please? Restoran di Sumatera. Kak, bagaimana cara menghadapi realita di mana susahnya diterima pekerjaan? Stop ya ngasih gift. Stop. Terima kasih tapi. Kak, bagaimana cara menghadapi realita di mana susahnya gampang loh, guys. Kerja. Kenapa di Indonesia itu susah mencari kerja? Karena mungkin skill-skillnya itu kurang memumpuni gitu loh. Skill-skill yang dibutuhkan perusahaan di kalian itu kurang memumpuni, sehingga sulit mencari kerja. Jadi sambil mencari kerja, boleh kalian itu daripada nongkrong-nongkrong tuh ya, uangnya itu dipakai untuk nongkrong atau misalnya ngopi, walaupun itu kadang stress reliefnya kita, pelarian masalah kita itu di situ. Tapi one thing for sure that you need to taking bootcamp atau apapun itu, supaya kalian ada sertifikasi di satu bidang ataupun dua bidang, terserah deh. Ada sertifikasi menandakan kalian berskill dalam hal ini. Itu tuh bakal menjual banget. Makanya kayak aku bilang tadi, ya kenyataannya kita pastilah mikir dunia ini kok nggak adil ya. Kok orang tiba-tiba dapat kerjaan, tapi comparison, remember, comparison is the thief of joy gitu. Karena ketika kalian membandingkan, itu benar-benar pencuri, apa sih thief of joy itu bahasa Indonesianya apa sih? Pencuri joy itu apa? Kesenangan dalam hidup kalian gitu. Ketika kalian mulai membandingkan hidup kalian dengan hidup orang, apapun pasti kerasa kurang gitu. Apapun pasti kalian ngerasa kurang. Aku kok nggak bisa gini.
terasa jealous, semua energi negatif itu pasti ada, dan itu normal, that's human being. You have to validate your feelings to feeling left behind, but just don't take it seriously gitu loh. Jadi ya yang pertama kita harus menerima keadaan bahwa ketika kita ngerasa orang paling beruntung, kayak orang lain itu beruntung banget daripada kita, ingat bahwa setiap orang itu punya masalah yang berbeda dan kamu juga punya jalan yang berbeda juga, dan kamu harus berdamai dengan keadaan itu. Yang kedua, daripada misu-misu kayak andainya aku kayak dia ya, andainya aku kayak dia kan, mulai didik diri kalian sendiri untuk mempunyai pemikiran yang dingin, pemikiran yang hanya peduli pada pertumbuhan diri sendiri, yang kalian anggap itu baik, daripada kayak cuman kayak putting too much negative energy outside would definitely affecting. Do you remember that the law of attraction actually, when you are thinking negatively, the bad energy would definitely coming to you, because you're attracting that energy to coming, because what are your thought is just what we come. Karena ada pepatah bilang ucapanmu adalah doa, and that's a fact, because that frequency, when you are thinking about some kind of like negative energy, you're thinking about negative, what is it, stress